Apa alin-alin apa? Apa kalau alin-alin bang goyang adi undul? Asah. Ini mara lelaki munafik, no. Asah orang. Dija sebenarné jelék tiang? Dija sebenarné jelék tiang? Oh, asah. Alam langsung. Alam langsung. Misi kéné lah, Sak. Déwa Ratu. Niki wau ja luar biasa. Dija ngrereh cara driki. Ida dané titiang bakti. Miratu semangat yén sampun ngaturang bakti. Tiang perino napi semangat. Uling jam 7 tiang pun ka driki. Duang tenang polih makemit buka dangin. Miratu. Nggih, kenapi? Ratu niki wau 2 jam. Di 5 jam tiang driki bangga manah. Polih ngaturang ayah pesan niki Ratu. Tuan titiang kedané titiang sareng sami Ratu tak malinggih to. Ra, dija ngrereh cara driki. Dan senang malih aturang gumi seni. Aduh, to. Niki alit-alit malih to Ratu, marerot pada piak malinggih. Apa bekel nang? Bang dadong dek né. Beli, dadong sama pipis. Dua kewalek, bang dadong dek beli. Akhirnya alit-alit teman kéné. Tapi mana begini kota, gumi seni. Tapi orang tuh yang biasanya nonton ini lanang-lanang kalau kayak pedampiak malinggih tuh. Ratu, jangan lanang pojok mriki. Ni lanang-lanang bagus-bagus. Ni istri-istri cantik-cantik. Ratu, jangan orang kalangan jadi dia yang payu penyanggra penyapu luar biasa. Wau rauh tiang mriki biasa nak mobil dan dados mriki. Tiang icén mriki. Wau buka pintu mobil mau siapa jalan? Eh, pergi nanti aja di perahu. Oh. Eh, ring dija tiang parkir Bapak jalan, riko, riko, riko. Kénten becik tiang teh ya kalah. Nggih, nggih, nggih. Pakai duit ke jalan. Wih, begini kan jadi cablak. Wau rauh tiang niki, dangéné tiang kenapa bayar? Oh, istri-istri langsing-langsing cantik-cantik, aduh sibuk. Saling kaplok. Wénten nyemak nari, wénten nyemak gelas, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula. Oh, kira tuh, wénten ninjitnya men. Geboh gedé. Timbal yang penjoh, timbal nu ragané nu dori main, main. Ragina pateko, nén ayo. Kénten becikné. Tante perinahan ke bro, napi karyanan tiang lho, kénten becikné to. Lén sampun jegég, lén baik, ramah to. Kan jadi tiang ulian tiang Monas, tiang demen ngaturang ayah mriki. Dadi, to tiang sapuniki tiang bangga manah. Ratu, niki mau cablak tumben panggilan tiang gitu. Nggih, seken mau cablak niki. Nggih, seken ya Ratu kari hidup gitu. Nggih, tunasan tiang nampang panjang umur. Yang boleh malih tiang ngatur ayah mriki. Napi karyanan Ratu, tumben tepuk tiang mau cablak, napi karyanan kopi. Ampun aja karyanan kopi. Niki engko istri-istri mataken pun karyanan kopi, tiang ampun serem gitu. Menapi karyanan téh. Nggih, dados. Téh napi téh manis. Ampun karyanan téh manis. Dados tang, soalnya tiang pemanis. Niku tiang nggak kenal. Wau tiang ojek kayak ibu-ibu PKK. Teko puniki nak dulu bagus, ganteng, putih. Dia lah kono beli SBY tuh. Dia mau konsumsi ini. Uling bilang nih, uling bulan mana wah pantes pun kulit beli. Terus ibu anda nang, nih kénten becik tuh. Yén sampun ngaturang ayah Ratu, mungkin hidup payu aja seger tuh. Tadi ini pun beli tiang SBY, yang nawang SBY, tawang tiang kepanjangan. SBY. S selem. B badeng. Y ya bo. Ampura beli. Dan jangan uyah kopi. Napi malih raris penambuh tiang Ratu. Penambuh truna-truna yén rerehang cara ambengan sedeng kajep. Tambuh kompak. Penambuh bagus-bagus. Kesidangan meli kopi. Kedungdung kok dados. Tiang demen ngayah mriki. Sekogong konyan bagus-bagus. Oh. Ya. Aturé tepuk tangan untuk penambuh tiang niki. Biar ja penambuh tiang ganteng-ganteng, biar ja bagus-bagus, biar ja kari truna-truna. Tapi ja kari bagusan mak lingsir niki. Eh, Ratu, dados wau panggil tiang, Ratu manis kenyang, Ratu. Aduh, kadang di bumi seni. ampun lingsir, udengné udeng songkét. Kéngkén ja cara Raja Muda Drama Gong Sancaya Dwipa panggih tiang to. Bi Ratu, nganggén kacamata. Oh, penabuh biar ja bagus-bagus. Di bidang senyum kalah. Kari manisan senyum ragané. Bapak, pireng munyin tiang? Kan pireng? Ah, aduh, mara makanya mundur kan yang mau begitu kencang benar. Oh, mabukti munyin tiang. Kenyem penabuh kalah, kari manisan kenyem ragané. Makanya mara mundur kan yang mau terbayang. Beli kunyit yang lontong. Mara kejengit giginé longkong. Pakai kacamata. Oh. Buka kacamata. Bila kau ingin memandang, tak perlu kau sembunyi, curi pandang. Manudong, ah. Pasti kéné kayuné, apa ja pertama jelas. Ampura, paling saya takut. Yang dari sama saya nonton. Ampura, Ratu, udah yang sareng sami ngajuh, titiang matur. Nika kadi atur titiang wau, nak liang, mana ae bangun, mana apa dengan kurang ajar, mriki jati lho. Kan cara timpal tiang, lho, kumbung Ratu, maya males. Ternyata cara ibu-ibu driki rajin kreatif katurang ayah. Yén niki ajak katurang ayah, yén ten gelur, yén ten penak, ajak pesu. Kira kono to. Membangun yén jeneng apa? Rai, nah. Rai, rai, rai. Cuek. Rai, rai. Cuek. Telepon dia pesu pulung tapi makalung. Ya, jeneng mana? Ngene, ngene, ngene. Ngene, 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 terus itu no, kan inget ya, no? Awak kelur-kelur selat angkol-angkol nyén kena. Iya, Ratu, nih, sebelum ngomong yang kadén nih. Duh, ketuang ibu, dengengan mata dia ke jabo, duh. Ini banyak ngerti ini, duh, bles ketuang ibu nih. Sing tawang itu, sing tawang itu, oleh tuni, sama begitu pesu, masih agon ini tuh. Iya, Ratu, yang tuni apa, Pak Pengojek ini apa aja tinggal tuh. Ah, yang tuni jadi dulu. Sudah. Nah, yang kita ngoyong, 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 jadi tuh malu rasa. Ini jatuh dodol, ini jelangkit, bolong. Kelana itu awak banyak. Mau dia penabuh ganteng-ganteng, bagus, penonton bagus-bagus. Ini cara pencantik, pemenarik. Ada. Dab-dabang, dab-dabang, dewek lo. Usungane. Nah, pakai baju bolong, liang dewek, liang, liang lo. Nah, pang kéto suba awak ngayah ka bumi sini, suba suba mabayas, pang cantik. Hei! Hei! Awas! Naon, nah? Hidup, hidup. Loh. Loh. Jangan wantilan. Ayo. Tawang bapak tuh. Iya, no. Beli ditu. Nah, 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 malu. Kemudian? Kebuaragan. Kemudian, kebuaragan. Kemudian, adi lep céléng sama saya, adi. Apa orang ini? Kada ada céléng. Tawang kebungut maton ini. Oke. Bang sing lek ada jang dong-dong ni main ngaton kayak pedesa. Ajum candek nah. Ajum. Benar. Ajum pakai kan. Jani cang ngidih kayaknya tetekang penontonnya dini ada 15.000 liuné. Lebih? Pidan alih istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip mani ngalih saih potong lelung cara cang. Bulat dan basah. Maksudnya? Bas kegeeran tadi jelema. Geger, geger, eh. Di penontonnya sing maan ngalih saih. Di penontonnya kéweh nying ngalih saih. Kéweh. Men dija nying ngidang. Kén yang limun, pang lebih jelas. Ah. Si dua. Ini telu ada toko. Ajo, Mas, gaya. Ajo, ya. Dija maan ngalih saih. Kéweh nying ngalih saih. Iya, Ratu kéweh. Dini sing maan ngalih saih. Men dija nying ngidang. Johang bedi. Dija dong. Di swarga. Di swarga? Oh. Yén aliangi cara di swarga? Ada dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén Sulasi. Oh. Yén aliangi cara di swarga ada madan dedari Kén Sulasi. Di swarga dedari Kén Sulasi. Yén cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dari mana panggul penabuh ya tuh. Nyi asal bo man wada timpal mereren amah nyi. Sibuk nyi ngurusin ukur cang, eh. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin bangkiang, kemudian nyi repot saja nih. Cang nih ngapa sing keberatan biar kéné potongan cang, cang pédé main ngatur ngayah ke samu tawang nyi. Pak Pugu niki ten nyakitang bangkiang. Aji sehat ya. Eh, yén saja celekotok sing nyakitang bangkiang. Da nak mareng ngeleklek merebut saka peman nyelelek pepayas. Mata. Sing tawangi. Sangkal cang merebut saka nyelelek pepayas. Sang yang. Minyak di sono cang pepayas sing cang ada ngedaten pang ada grepe cang saka. Eh, bodoh. Sing cang ulian sing dah bangkiang. Sing cang ulian nyakitang bangkiang, ulian batis cang asam urat tawangi. Asam urat. Asam urat. Nyén yang ngelah kepatut ini. Anak pang pedas rasanya. Hei! Eh. Mangaras. Jajak penguat. Apa yang terjadi apa ini? Matiang, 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 matiang. Matiang, Yolas. Matiang, apa lu matiang? Es. Tadinya keras. Matiang, gambarnya kengkeng, bongol, kengkeng. Ais. Ampura jero mangku. Ah, atur, atur. Titiang nunas sampunang tegang. Tadi ya. Santai mantan titiang jelema niki. Promosi. Sing ja promosi, mapan bebekelus, sing ten ngayah mai. Jani man ngayah mai, dunian maraton neng di motor, melaib lah pecalange. Eh, motor baik dia pecalange, ramah. Iya, ramah. Ramah pecalange jani. Gegen batne. Pergi nandani ke perahu. Terus? Oh, terus saya ke. Oh, kita becik. Pecang maraton tadi samrat pecalange. Bareng orang cang Om Swastiastu, merah tua apa tekone gitu. Yen sing inget-inget cai bancang atur ngayah, dunia apa kesangsot ngong nem kejang. Aduh, aneh. Apa pecalang tiang prengina niki, woi. Hah? Nih prengina nggih. Mah, amone gedean prengina minyak kudang kotak amah dini gedean. Ambrak muntul cang langsung bae. Begitu atahnya cang ke panitia tongos pepayas. Oh. Neka di tongos pepayas nagih ngenceh. Begitu. Ampura jero dija kamar kecil gitu cang. Hah? Mesaut panitia. Oke. Kemudian ada kamar kecil nyenan kelek kecil kotok ada mencelak. Awak metakut bener tuh. Ija ya pelih tiang nu mitis gitu kan. Awak metakut sih bisa. Kan kenten maksud Pak dija kamar mandi tuh napi gitu, napi gitu. Oh. Eh, mencelak di kamar mandi. Kengken. Bong cang ngenceh. Adi gitu. Naik kopi payu. Adi ngai kopi. Bapak di tengah kamar mandi lengkap ada. Apa? Ada termos. Ada tongos kompor. Lemah lengkap tongos kompor. Jani cang nepukin kamar mandi ini gitu. Oh. Mana jani kene nunas ijo. cang dini di pura. Apa kantun seger? Anak pang ledang sesuunan cang don san magumi dini. Pang ledang sesuunan dini di Pura Puncak Sari. Pang icén cang nunas jodoh. Iya. Kéwala yén potongan cara cang sing memilih cang alih. Yén potongan cara cang pas memilih ban ngalih aman mah. Cocok. Jani mumpung dini di Samu ngatur raya, jadi dini obral barang mudah-mudah. Barang apa to? Mulai pokok né kan kangwang. Barang kéné oyong bangkuluk sing nyalek-lek to. Ya so, cang nunas ica. Ah? Ledang saja sesuunan. Kok mana? Pesu cang leng di langsir. Ah? Déwa Ratu jodoh, jodoh. Iya. Suksma Ratu Betara. Sekene. Né apa? Mikir. Edan matané. Keliling cang ajak nyi ngaturang ayah, mara jani kacunduk ajak jodoh. Ampura. Adi celang ya matané ada. Sing ya celang cang nak kesiap-kesiap. Padahal cang tunian pelaksanaan cang kal ngaturang ayah ngebatang lima dini. Adi. Kaplak isun nyegak cang di belakang. Peh, mererot bedogol teka. Beli. Agat beli nganggon baju putih. Mah? Uling tuni tlektek encang beli né, Rai. Oh? Kadén cang batu makaput kasa. Jelema sombong, jelema prawadan. Sing ja prawadan, jangan lu matakon beli kéngkén sebenar riwayat hidup beli. Adi cek, ih, wayah selem kulit ini. Eh, amun penyedot cek orang dot, beli tiang dot gitu nah, mesti ngewadel, bro. Gitu nah, bina mani dija ja saget luas pakaianné putih-putih selalu nah. Pangenah kéwala, wih, dikedékné, Rai. Ah, tertarik lo. Sing ja tertarik, wih, dikedékné. Yéné man kedék majalan jak bisa apa sing tepuk, ah. Adi, eh? Ya kedék ngidam gitu. Mé Ratu di samping né, mé mesti Rai. Mé Ratu, ah. Nah. Nah. Adi dua ngaé kéto beli. Ngaé apa? Mé Ratu. Cek telu kan jelema né. Kéngkén, kéngkén, dot, dot. Yolas beli genang né kéto sik beli. Tapi Ajan. Sekan-sekan cang éran ké guminé madan gumi Gemuh. Ya, gumi Gemuh. Gemuh. Gumi Gemuh. Gemuh. Gemuh beli sekan-sekan beli nah. Jani kéné ja beli singkat kata, singkat cerita sing to beli. Apa kok? Mapan pidan ba jeman ngatur ngayah mai jani mara jani tepuk yang beli. Jolas beli juang yang beli. Aja nih bang juang. Yé, motor bagus nih. Pokoknya yang dibuka dengan lecang, ampura beli, tiang sing level saya beli. Daripada jelema sombong adané nih. Sekan-sekan sombong adané nih. Aduh, potongan kékéné sorry jijik cang lain. Eh, ukuran ragané sing nyak. Dinya cang nolak mentah-mentah. Adi ya? Yang ada potongan kéné paling sing cang ngeden belaka bangis pengonangan capung bangkok. Apa artinya? Saja barangné kencang cara lingis sakéwala tondén goyang suba lendong. Ya cang kan malah cara beliné pang patuh potongané beli. Adi nggak pang patuh. Yang tadi yang nawangnya ada nih. Masaut jelema matakon nih. Nyén ada beliné? Ah? Ah? Nyén? Sekennya ada nih. Oh, Sumantro. Hah? Suwardo. Oh, Suwardo. Adi lo ngamadan bini kén jeneng bini. Eh! Adi yang brengsek jelema né. Oh, jangan ya. Tapi sing masalah. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Dayang, dayang. Kéwala cang idih tulung kén. Apa, apa? Pang lebih tertarik ragané ngajak cang. Oh, kéngkén carané. Tulungé jebos oré beli Suwardo to banyak nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungé jebos rai tulung. Aduh, Betara pang buduh Suwardo ngajak titiang. Aduh, kita mau beli lengah nih tuh, sekan nih. Amin. Ulah-ulah. Anggon ngilangang nyiap deh. Maksudnya? Eh, tiang matakon malu. Ya nak dini nak botawang tiang nak akéh dodane sukses, nak madué-madué, beli linggah lah care. Pasti linggah lah care. Yén lingang lah carik nyuang Luh Kembung sangat hemat. Maksudnya? Hematné dija? Dija? Yén sing lah kurenan Luh Kembung, lah carik lingang lah beli traktor. Manin becang nyuang. Yén Luh Kembung nyuang, da nyéwa traktor. Man? Yo nglalap gluduk di carik. Eh, sing itu maksudnya. Cek ngeras-ngeras, ngejek-ngejek aja nah. Ampura. Kéné maksudnya. Ibu né mriki? Pasti. Ah, sing masalah, biar mai kurenan beliné sing masalah. Yén nyidang pinjam suud tiang ayah mai, tiang kal madandan tangan mulih beliné. Tiang kal ngecek situasi jumah beli apa sing ngelah. Ah, cocok nih. Nén, dandan tangan ya ibu nih. Nah. Di suba ked di jumah beli. Ibu nih telepang ke kamar. Oh, mancang dija? Lebang di kandang. Menyanan biak kan besok. Dia nak kata beli sekan-sekan yang tertarik beli. Eh, ampura Bapak sané nganggon kacamata. Eh, agak minggir dia dulu. Ada yang nanglang. Eh, itu, itu, Jonas, jangan, jangan. Dari dini tegak, jangan, jangan. Dua kali. Cek GR sen bapakné orin begedi. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Oh, oh, oh. Tugak, tugak. Tugak tuyung. Mau mulih, mulih, langsung mulih. Tadi ada di malam lagi nih. Nak nuénang bumi perintah nak, eh. Beli. Tiang patah hati. Tunangan tiangé magedi. Oh, curhat. Ngajak anak eluh elénan dipisan ya, ia suba kawinan. Nak lingsir né bengong sing makijapen, Rai. Nak kelangan, ragané kelangan. Padahal cang maan gending beliné nak lingsir aja kéné bengong. Pasti lén kayun. Kénkén kayun to? Adi dueg céléngé magending. Dong. Beli. Tongosin ja tiang dini. Pada aja tiang nutur. Eh, kemudian. Amit lah tuh. Bilang ingat tiang makita ngeling bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli. Beli Nyoman Jayaprana. Ada bisa Jayaprana? Pang berag cara Jayaprana to. Wéh, Ratu. Cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan kéné? Layon sari kena damuh lengis. Oh, cocok. Jani kéné beli seken-seken orta seken mai kedat aja beli. Pesu manja, pesu manja. Sing manja jati, Bu. Yén titiang dadi nak gedé lega gampang bangun sing nyidang. Eh, tulung seken-seken aja, seken saja. Pang berag seken saja. Nih, naik beli jolas nih. Naik, kalian di bos. Mai kedat, mai kedat kan mémé. Nah, mai. Ai mémé bocah barusan. Eh, bukan jadi nyén kalau yang jawab. Pang berag kan nyidang bangun. Naik jolas nih, kalian dong. Kalau makan. Apa masih nyidang bangun mesti negak? Gaya ya. Oh, gitu kan. Ini jangan. Ketetin jati ya. Adi je brengsek saja nih ya. Banyak dulu. Eh, Suwarto. Yang ketetin nak lo cara yang tek itu caranya cara ngabot punya jepun. Pang mesra beli. Donake tuang yang bencang kedat bentuk cara. Eh, bangun. Wih. Cara mereka hadir ya. Nah, nah, sama-sama. Eh, jelas katanya. Oh, barangnya terus, barangnya apa? Eh, barang-barang jagung. Pangingalan, pangingalan ya bangun bangsung mah, bangsung mah. Kedua sama lima. Kan bangi saja. Inggih Ratu Dedani sareng sami. Hah? Duaning Beli Suwarta niki calon kurenan titiang. Iya, Ratu. Oyong-oyong mana? Sané mangkin sapasira makta HP kamera, tolong foto jebos. Nah, mau foto malu jebos. Foto, foto. Foto? Ah. Anggon apa? Pre-wedding. Ya, suud pre-wedding langsung abut beli diwang jang di tegal. Anggon ya? Anggon ngulah balang sangit. Jaja satu, jaja uli, tiang buduh. Stop, stop, stop. Kéngkén? Kéngkén? Méh, aduh, panak. Kéngkén? Sambil ngomong, panak. Oh, apa orang? Pak, Pak Jong deh, Pak Mangsit, bon. Eh, awak kong. Sombong, san. Main, Gus. Nah. Mana, Mai? Mai. Ah, asalnya ini mantis. Main lagi. Main. Jernatan asalnya jeneng ini. Ah, mai, Gus, mai, Gus. Main, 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 ah. Oh, calon pragina harus bani. Main dah. Main, Gus, main. Main dah. Yes. Nih. Dah, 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 sama kamu ini. Nih, maru nak, eh. Nih, maru nak cenik ajung saja nih. Ajung kéngkén ya. Né mara ajung sajané. Maksudné ajung kéngkén? Bong angon udang adi melem dia. Jangan, eh. Adi jernakan panak né kan bapakné. Yén begitu cang adané bapakné juangan. Ulah sitang ini nyengak-nyengak ya. Ayo, cek lenar beliné masuna. Sama kesunarin bulan. Nyihna yang lenar beli sekadi bulan. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Né bejak seken calon pragina. Maksudnya caranya? Bén pidan cek kudiang kéngkénang bocah pasti dadi dolar nih. Oh, jaja satu, jaja uli. Yang tutukin beli. Jaja satu, jaja uli. Yang tutukin beli. Yes, yes, mriki, Bos. Mriki, Bos. Mriki, mriki. Nyanyi, Bos, Bapak Ketua, nyanyi, Bos. Ah, kan bau ya. Nah, pecalang nih bangun. Oyong, oyong, itu, Bos, oyong. Butuh tumbén tiang. Ayo, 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 ayo. Main, main, beli kebakaran. Jangan mati ya, jangan dua gitu. Coba kedap-kedap itu pegawai. Apa? Apa, apa alin-alin nang, Pak? Apa kalau alin-alin, Bang, goyang adi ngundul? Asah. Ini mara lelaki munafik, no. Asah orang. Dija sebenarnya jelék tiang. Dija sebenarnya jelék tiang. Oh, asah. Alam langsung. Langsung. Adi kéto apa? Macam-macam cara langsung. Dah pas munafik sengaja kita pura-pura dari Cina beli kantri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Oh, saya cara langsung, Pak. Ini ada nih cewek balsem. Balsem, eh? Badannya lemak semua. Oh. Bilang kita menguat beli ini, dia datang masih ragan beli ini. Kadi dia kena belek, kena belek, kena belek. Ada, ada. Ampun, Jero Agung. Kadang saya bani ngelawan. Adi saya bani? Yén émbér lanjut cang minjek beling cang mulih. Nyén ngajin kéto, nyén ngajin. Oh, cek nyangket. Eh, sing nyangka. Sing nyangka kéngkén. Padahal jemak lu. Oh, melaib tuh. Jemak lu mara ditu, wih, kalem nih. Kalem saja. Mara bang lu goyang jeg prajani cara siap betet tadi. Ternyata seni masih. Yé, Ratu nak gumi seni tuh. Jadi kéné carané. Iya. Yén suba tawang ini gumi seni pasti pocol itu kan ngatur ngayah. Jani ngaturang ngayah tari pergaulan. Titiang nunas majeng sané lanang-lanang sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Jeruk Odong Mas. Spesial. Inggih nih. Baru boreng kan ngaturang. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Wow. Ring hotel mewah. Ring kamar mayat. Eh, kenapa kamarnya nih yang akan ninggal joget? Inggih, sapasira sané wénten inggih ngiring sareng-sareng ngaturang ngayah. Matiang malu, matiang, stop, stop. Matiang, adi liu bibit kéné-kéné ini nih. Yén aku mi gemuk, gumi subur. Tunian ané bangun, mokoh sing mebok. Né jani bangun, mokoh mebok. Aduh, bin kira-kira né kéné potongané. Yén kéné modélné cang sing belek mai ngatur ngayah. Iya, yang belek. Ternyata liu saingné cara cang ini. Oh. Nah, gamelan gamal kemu nih, mimpin ini bagus, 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 bagus. Iya, Ratu. Nah, ini mari nyesekan pragina nih. Ayo, ayo. Bagus, bagus. Wow, wow. Eh, kenapa nih? Matiang malu, matiang, matiang. Jelas, matiang. Néné malu, néné malu. Ini nak ibing apa kerauhan nih? Ampura jero mangku. Tunas panglukatan jero. Tapi dadahan, siap senam, siap senam. Pegule. Hah? Eh, mami punya. Eh, Ratu. Eh! Wéh, bikul. Dong mai menék jelap orang pati guling, eh. Eh, bikul. Hebat, luar biasa. Ini udah sekan-sekan calon pragina. 6 bulan yang malih nuntun karya. Yola sampun rereh tidak. Eh, sekan, sekan. Pokoknya cang sing nyak mai ngayah. Adi, eh? Kecuali kepepet. Masa ada cerita nengok kanan ke ngigel. Eh, babi guling. Dia baru babi guling asli. Nyén dia ngelah. Encah betul. Yén kéné modél panakné pasti bapakné mantan kaum. Masa tawang. Nih, nak seni. Pemimpin nomor satu luar biasa. Tapi, eh, Gus, Gus, jadi kéné carané. Semang-semangang bangunang ragané. Hah? Langsung ke warung beli bubuh. Beli bubuh? Yén ba maan bubuh, bubuhé ajeng da dona sesep. Apa sing kéto gedénang baju ke awak? Eh, nawang ya. Iya, Ratu, nak mulai cenik bocah nawang to. Eh, nyén né? Yé, jani nyén adané, Gus? Nyén adané jani? Hah? Wahyu. Wahyu. Oh, pas cenik nang lén adané. Nyén adané kan cenik? Tulali. Tulali kan? Tulang dan kulit. Aja tuh ya. Bagus. Toh. Tuh, tuh, jelas cang sing ngasih ketemu aja tuh. Aja nih, Gus, Gus yang nawang penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan. Daripada Gus menghina Mbok, lebih baik bunuh. Hei, bunuh. Hei, babi guling asli. Kita mau dengarnya, Mbak Cenik kok jauh dia kan. Ini malu ya, soalnya ini malu, buang nih, buang nih. Mai, mai, bangun, bangun. Ah, mai, Gus, mai, Gus, mai, mai. Calon pengino mau kerja nih. Gambaran, gambaran. Oh, bagus, ganteng. Ini brengsek pengibing. Adi brengsek, motor dua nih, Bi. Cang kecewa kén pengibing terakhir. Kecewané kén? Orin ngibing jogéd tadi cara ngejok céléng. Ayo, makanya cang sing ngigel jogéd, makanya pada. Ajang sing ada saker ini dong. Baru-baru ada nomor satu kan dong. Nah, nomor dua kok babi guling asli. Aja, nomor dua nih nak ngibing. Madé Rai Padinga. Saja, saja lo. Aduh, ini lantasan déwék I Céno galah ngaturang ayah. Ritatkala lantasan ada karya Om cara jani mendékén-dékén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawa-wawanya liang bayuné déwék mungkin ja seperti uling jumah. Neked lantasan dini ngetun pidabdab I Ratu, ida dané sareng sami dong Déwa Ratu, trepti, trepti. Nah, saja beneh buka raos ini. Di samping to lantasan ané makada liang bayuné déwék sing jada lé. Man yén cara luh apa makada liang? Dadi mapané déwék dadi anak bajang, anak uling di désa. Benar. Mai lantasan ke kota, ke gumi seni, ke gumi seni. Ayah. Nah, klentekang penonton, terutama ané lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh, pasti ku akéh né truna-truna. Iya, nawang, ya kenén buka raos sepusan. Dini déwék kecundung ajak jodoh. Iya, Ratu, ngaturang ayah penyaman. Nunas jodoh, Man. Dijo nyingalih sebet. Pang saja, sek ya. Korek sebet sing maan di temengan kéné. Oh, saja. Tolong, ya, dong, Déwa Ratu. Babawasan sapasira menawi prapti. Iya, namanya kadi rasa agung karya lo. Pasti kesuake para pamedek né melinggih jo, mara lantasan prasida rauh ngaturang bakti lan sangga. Yalah.